Shalom. Shalom. Horas Marihita, selamat hari Minggu, Udul Mahamu. Masuk Mahita, mari de Mahita Sian Bukede nomor 677, ayat sadaro di 2. Lambok Tuhan Yesus menjauh, menjauh datang. Ida ibanai pai maharoromu, mulak maho datang. Atau Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangi dohot tanaon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alai anggo halak perjahat tarsuladi do disi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata para siroha jalan abonar, moliate hurok hami, ala di babisar ho tuhami barita nauli, namanodangi rohanami, ay alani i ubain hutadahami, ho dohot lomoni roham, dipangido rohanami, naing mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoluon, jalan yang martua hami bahenonmu, say parbadiay ma rohanami marhite-hite todim, jala pargugoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Say palasma rohanami manguloy ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Yesus
kami, oh Tuhan. Tangihon hamuma patik ni debata, patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapo muro naturasmu, asa martua ho jaleleling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Paunopon unakko mamunu, papituhon unakko mangalakup, pawaluhon unakko manakko, pasiyahon unakko olo makatidakon hata nasotutu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nidonganmu, dang jadi haliangan niroham dongas saripen nidonganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan nidonganmu. Imasahakna atong rak mangidogogo mahita tuadupan di debata lahu mangulahon naubar tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naubar tupatik mi. Amin. Oh Tuhan Yesus, oh Rajaku, tangihon au naposomon, nain topo taku dosaku, Tuhan si gonggom tanoon, ai nai mangolu tundiki, marhite-hite udarmi, godang dodosani tangaku, rohaku pengkodosado, nang mata penang pamataku, luhut nai godosado, sai sesanasa dosaki, marhite-hite mudarmi. Tato pau terima dosata tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata pargugu naswa tudusan jala ama para siroha, dang lomoro ham midahamatean ni pardosa, mula manian parjahati tumandikot dalanna, asa mangulu ibana, ido di pangido roham, ala nii ubahenu pangido hami, saya sudati mator torum, asa unang mangunai be tuhami, saya sesa sudedu sanami, asa mangulu hami, di bagasan asin ni roham, saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesan di dosata. Para siroha jala perdingan basa do Jehovah, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahe tuhita hobar tuaka dosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asin rohani ama-ama mida aka anakna, asin rohani Jehovah diakana makebiari ibana, hashangapon madi debata na digijang. Amin. Tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel diare minggu sadarion iman adienet sian sada Petrus 2 ayat 10 1 10 tajahama marsika soren. Sioromon dohot siulahonon uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinua di hajol maon alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang. Nang maradopon panguhum akka nasinuruna mamicang akasibahen na jahat, alay mamuji ia siula na denggan. Ayodo lomoni rohani debata, naing mamarhite siya nulaw na denggan, popomamuna hautawan ni hala na hurang roha. Ayak ka naong malua dohamu, alay unang mapinake haluaw ni mangodingi hajahaton. Songon akan naposo ni debata matahe. Ayat 10 rak mahita madok. Marapatunan mahamu tusasude, haholongi ma akadongan, habiari ma debata, pasangak maraja. Imasahakna, martua doaka natumangihon hatan di debata, jalan na upiopsa. Amin. Ringgas au pamohon barita na uli, barita holongan ni Jesus Tuhaki. Ringgas au pamohon ay nasitong doi. Mabu
tidakuma haporsiautai songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dusan na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tubuhan ni si Maria nagabe-gabean soto di perbadia adorang suabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajalo ibana di hau pinarsilang na tuat tubanotoru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahud dulu tu siamon di debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pamamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di perbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia dohot dihasasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Sipataka sotiting di mingguta sadarion minggu pasapuluhon dung Trinitatis hasi tulusadaan di debata tanggal 16 Agustus 2020 tabuka ma titikta di halaman tolu poin paduaon. Peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75 tahun. Hari Senin 17 Agustus 2020 pukul 09.45 WIB sebagai warga negara yang baik kita akan memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75 tahun yang juga disiarkan langsung live streaming di YouTube HKBP Bandung Barat. Yang menjadi tuan rumah dalam kegiatan ini adalah Seksi AMA HKBP Bandung Barat. Untuk itu, kami mengundang para halado dan keluarga, kaum bapak, seksi perempuan, remaja, Naposo HKBP, dan anak pelajar SIDI untuk hadir memeriahkan perayaan 17 Agustus ini. Adapun kegiatan yang dilaksanakan adalah 1. Upacara bendera, 2. Pertandingan catur dikoordinir oleh Seksi AMA, 3. Perkunjungan lansia tanggal 19 Agustus 2020, waktu dan tempat diatur Seksi Perempuan, 4. Hiburan, menyanyikan lagu-lagu nasional, 5. Snack, mamiri, makanan minum ringan. Halaman 4 poin pasapuluon. Aksi sosial posko peduli HKBP Bandung Barat. Di Patupa Huriata do aksi sosial tuna terdampak COVID-19 tu ruas ni Huriata. Do mutu aksi sosial dohot peduli kasion. Radedo Huriata Majalo. Panupakiota salutna marhite hepeng manang barang sembako. Jala di pasahat ma tu diakonia sosial Huriata. Di kerjasama dohot hadadeon ni rohamuna nadinggani pinasahat ma mauliate godang. Saya itu hatta ma nama balos pasu-pasuna tuhita. Halaman 5 poin pasapuluduaon. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun. Tu nama ulang tahun di bagasan mingguon. Mulai sian sedarion. Minggu 16 Agustus 2020 saat hari Sabtu 22 Agustus 2020. Saya di pasi-pasi Tuhata Manasida nama ulang tahun ini di bagasan Hai Pason Uhud di lewat Tuhata Tunasida Gajang ni umur. Songonima si pataka setiting dihita di mingguta sadarion mau lihat ma Tuhan Yesus memberkati.
Mari dimahita sian bukede nomor 760 Huhut Papung Pilihan. Bolo Jesus dongan mi las roham, Jesus si pangurupim las roham, otha por seaon mi duhut pusti rohami, mardongaton Jesus si las roham, las roham, las roham, mardongaton Jesus si las roham, marsinondong madihu bitang pangkirimoni, mardongaton Jesus si las roham, molo Jesus dongan mi las roham, jaga onaton dibi las roham, tiruan namatotong demi nang holong nai, saleleng di ngolumi las roham, las roham, las roham, mardongaton Jesus si las roham, marsinundang manihu mitang pakirimoni, mardongaton Jesus si las roham. Bolo Jesus dongan mi las roham, Jesus si pangurupin las roham, hota por seaon mi duhut pagli rohami, mardongaton Jesus si las roham, las roham, las roham, mardongaton Jesus si las roham, marsinundang manihu bintang pangkirimoni, mardongaton Jesus si las roham. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita sude, horas ma nang aka amang inang lansia na adong di bagas nabe nama dohoti ibadah mingguon. Hatani dibata songon jamita dihita di minggu pasapuluhon dong Trinitatis, songot takas tarsurat di buku 5 Musa, bidu 15 mamuka sian ayat 12, sahat rodi ayat 10 alu, songonodo hatana takasma tapai hutihut. Tungsura mangadop diho dongan musahalak heber, bawa manak parupuan, ikon 6 tahun lelengna ibana mangula diho. Tole papitu tauton ikon paluaon muboti ibana sial labungmu. Jala tungsura di paluaho ibana boti sial labungmu, dang jadi rumar boti ibana paluaonmu. Ikon buas pangalehom mutu ibana sian biru-biru dohot sian pardegianmu, dohot sian pangilanganmu anggur. Sian luhut naung pina supasuhon ni Jehoba debatam tuho lehononmu ibana. Ikon paingotingotonmu hato bado nang ho di najolo di tano Misir, gabe ditobus Jehoba de batapo,
alani ido umbain hutonahon tuho hataon sadarion. Alai tungsura dohononna madoko dang dipangido rohaku naing malua au ruar sial labungmu, ala holong rohana midaho dohot mida isini jabum, ai sonang rohana di labungmu. Iko buatommu masada sigirik jala turaonmu pinggolna di labung pitu. Jadi hatobanmu maibana rodi saliling-lilingna. Tuhatobanmu paropuan pe lausongonido bainonmu. Unang pola dok roham ala paluamu ibana boti sial labungmu. Ai silopit sian gaji ni halak sipangan gaji pinangulahonon naho onom taon lelengna. Jadi pasu-pasuon ni Jehovah debatamaho di saluhut nani ulam ima sahatna. Huriani Tuhan Yesus Kristus marsogot Ari Parningotan kemerdekaan negara Kesatuan Republik Indonesia. Songot takas tabigi ditikting hitape dihuriata patupahon upacara. Alai ala pandemik na tongon taadopi, radang pola songon nasomal melakukan perayaan dengan banyak aktivitas. Holan upacara nasomali. Jala mau lihat mata doktu debata, ai basa-basa ni debatado kemerdekaan di tonga-tongani bangsota tak akui doi. Jala di tonga-tongani tema kemerdekaan tahun 2020 Indonesia maju. Semoga tutu bangsota maju atik pe godang aka siparukil honota. Damang dainang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus asi ni debatado haluauni kemerdekaan itu. Jala molo otik tabereng tu sejarah, banyak perjuangan yang harus dilakukan. Sampai pola berjuang dalam tempo yang sesingkat-singkatnya di patubegehon tu seluruh dunia bahwa Indonesia merdeka. Songonido nang pangalahon ni bangso ni debata di tanah Mesir. Ikon turun tangad do debata marhite-hite tangan na nagok huaso. Lau patudukon tangan nagogo ni Raja Parau Hatihai. Pola ikon masa 10 bala di bait debata. Asa unak say di papir Raja Firaun rohana hatak kangona naso palwacon bangso ni debata ruar sian perhatubanan Mesir. Hurian ni Tuhan Yesus Kristus ikon mangapir pakilalaan ni Raja Parau di paloas do ujungna alai holar ruar satoki bangsoi naeng musai dilili jala pola ikut dilonok kod debata sude pasukan ni Raja Firaun dito ngalauti nanaeng mangalili bangsoi huaso ni debata tangan nagogo ni debata paluahon bangso ni debata ruar sian parhatubanan. Hurian ni Tuhan Yesus Kristus tak akui tahatidak kota haporsiai. Debata sadiri pe ikon mate di bagasan Yesus Kristus. Di hau pinar silang. Asa malua hita sian parhatubanan ni dosa. Asa malua hita sia dosa namangi hoti hita. Debata palua ho kita sian gonggoman ni dosa. Debata mabuka rate ni dosa na mangihoti hita. Asa unang be mangadup. Asa unang be manggadehon hadiriota. Tu bagasan huaso ni sibolis
tu bagasan dosa alai naing uduk kita tu debata silehon haluaon. Damang day nang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Haluaon, kemerdekaan itu sungguh-sungguh anugerah Allah bagi kita orang berdosa, juga bagi dunia yang berdosa. Damang dainang dipatihi si Musa do bangso ni debata, bangso na pinili ni debata. Songon na tabigi diturpuk ta sa darion. Songon akan naung pinalua ni debata. Sebagai orang-orang yang sudah dimerdekakan Allah. Molodung sahat tutano habauran ni susu doho situa ni loba. Bila kamu tiba nanti di tengah Kanaan. Naeng nasida tutu si tutu jolma na merdeka. Naeng tutu si tutu tarida dihadirion nasida jolma naung pinalua ni debata. Salah satu cirinya adalah unang maperhatoban dongan jolma. Orang merdeka harus memerdekakan sesamanya di bagasan holong dohot asini roha nasia debata sabing. Di podahon debata Jehovah marhite-hite si Musa si pasahaton matu bangsona asa ulahonon na patik holong ni roha asa ulahonon na perbue ni kemerdekaan tudongan jolma hari demi hari di parngoluan si ganupari alani di pamasa akka aturan-aturan na martudu-tuduhon kebebasan kemerdekaan asa unang be adong parhatobanon songon na dialami nasida di tano Mesir. Hurian ni Tuhan Yesus Kristus, salah satu dari presiden Amerika, presiden ke-16 Abraham Lincoln. Jala ibana do presiden pertama mati terbunuh di Amerika. Ibana masuarahon supaya tidak terjadi perang saudara, supaya tidak terjadi perbudakan. Iba nama Presiden Amerika pertama menghapus perbudakan. Totu sahali itu terinspirasi sian hatani debata. Huriani Tuhan Yesus Kristus matsaina arga situ tudo haluau ni jolma. Macena arga situ tudo kemerdekaan setiap pribadi. Dangbe hatoban alai gabe aka anak somang. Sejujur-jujur na hitau sudi. Dang adong hita jolmaon rade di parhatoban bukan? Tidak ada orang yang mau dengan ikhlas untuk diperbudak. Naik sudah hita anak mata, apalagi hita halak Batak, anak ni raja, boru ni raja, orang-orang merdeka. Alai molo tabering muse tu sejarah bagaimana orang Batak zaman dahulu kala didok adorak sosahat barita nauli tu tano Batak rarak do perhatubanon di halak Batak. Idoban na mehet pagkatayon partanggagono pinna kan. Lau pabuahon itu adalah hatuban. Macam sialana buasa gabe jatuh orang menjadi budak. Macam adong doi alani hapuguson. Adong doi alani porang, isi natalu marporang, ba akan natalui gabi hatuban. Alai adong do natalu marjuji. Marjuji, marutang, dak tergararna utangna, talu judi, gabi hatuban. Jadi banyak alasan mengapa terjadi perbudakan hati hai. Adong donang alani bencana alam. Mate bapak na dohot umak na dungi sopot somarama somarina dungi dieksploitasi may diperbudak may gabi hatobam may torus. Alay mau lihati ma di debata
napasahat berita nauli marhite-hite no mensen sahat tu tano Batak di ida sino mensen. Adong perhatubanon tidak memanusiakan manusia. Dang mabay jolma itu tu situ tu jolma. Ditobu sibana akka hatubani dungi di berita hon ma Yesus Kristus haluaon. Yesus Kristus keselamatan, Yesus Kristus yang memerdekakan. Nenget-nenget mulai magoma pertangga gonop, magoma perhatuban. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Molo tapamanat di partikianon, ra tadok dangadong be ra perhatubanon. Da ada lagi orang memperbudak sesamanya. Dangadong be. Jela mulu adongi itor berita na luar biasa doi. Tetapi kalau kita memperhatikan keberadaan kita hari ini, molo sojolma be memperbudak dongan na jolma nuaing balik hamajuon memperbudak hajolmaon. Hamajuon gabe pasiding torop aka jolma. Alani aka usaha bisnis. Jot-jot umarga hepeng. Umarga arta sian jolma. Bentuk-bentuk perhatubanon namasa di partikianon. Tenaga ni aka perkarejo dihorus. Tidak ada ampun untuk waktu bekerja. Alai upana ditoru ni gogona. Dakolani. Juk-juk musti terlebat di lehon upana. Juk-juk binegi akka perkarejo lumobi molotuan na pemborong nungasay borongan. Alai daksahat upana. Marsidalia nakapemborongi madok, akapengusahay madok, dang cair dopena. Tertekan, diperbudak oleh hepeng. Si pata, akaperkarejo, akapengusaha pe, naing do ditukul mataniari. Baiklah matahari jangan cepat-cepat dulu terbenam. HP ngatikina ikon terbenam matahari. Naing ditukul mataniari. Lobi disuruh perkarejo. Marsikor godang tenaga harian lepas. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Songon namasa hati hai di ngulu ni halak Israel. Uju di tanah Mesir. Diperbudak. Di perhatoban kerja keras, kerja rodi. Dangadong ampunan. Pola mabain sap mudar tangan nisi Musa hati hai. Ala diberengi ba nama kekejaman para mandor. Memaksa kerja orang-orang Israel. Ala ni ikolitu ni bana sahat tu tanu Midian. Ala diulai bana nama ralo tupatik ni di Batak. Amanginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus ragam sibo ciri ubay namasa perhatubanani. Diturpukta sadarion macetak kasta bigi. Apa yang melatar belakangi mengapa ada orang menjadi budak? Macetak kasdo di ayat 10 sada di Papua. Pilihan terakhir, pilihan terpahit di dalam kehidupan. Aidak tagamon macadi adong halak na pugos di tonga-tonga ni tanoon. Alani iubain hutonahot tuho songonon. Ikon ringgas ho mamuhay tanganmu mangaleho donganmu natar gogot jalan na pugos di bagasan tanomi. Ternyata latar belakang di Papua di turbuk tahun ubain namasa perhatubanani alani hapogosan na terlobi. Dang maca di halak na pogos di humalia kamu alani i di dok Tuhani.
Di pasaha tu bangsona marhite-hite na posona si Musa. Ukapi tanganmu, bukalah tanganmu, bukalah hatimu kepada orang-orang yang miskin. Na tergogot jala pugus. Dipaingo di bata naktuhita sadarion. Anggiat taukap tangata, bermurah hatilah. Manariho nakkana pugus. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Orang miskin dalam kemiskinannya. Na digobarho diturpukon. Da ngadong nabui patu paon nabi manangaha. Siga dison na pingahabis. Da ngadong betano. Da ngadong bi manangaha si pangasak konon na. Asabuy ibana mangulu. Dak tagamon macadi adong napugos di tonga-tonga muna. Alani ukapi ma rohamuna. Molo diturpuk tadi do dison mangadup hata batak macay halus doi. Dibayad dison seolah-olah tidak terlihat. Alay sa sitong na. Molo di hata aslina makan di hata Indonesia menjual. Manggadis hadiriona. Menjual dirinya. Alay dak songonak kana masa-masa ya teh. Daw. Ini dia memberikan seluruh keberadaannya, seluruh hidupnya di bawah tuannya. Roha nara marpakilalaan. Roha na bermurah hati. Solidaritas kemanusiaan. Namar haroroan sian holong ni rohani di bata. Disosohon di bata. Tuaka bangsona nang tuhita jolma. Aidang merdiai berjolmai dia dopan ni di bata. Alani disunggul di bata bangsona. Hamuna jolo, kamu dahulu adalah budak di tonga Mesir, di tanah Mesir. Alani pakilalahum majo. Rasakanlah dulu apa yang dirasakan oleh orang-orang miskin yang sampai menjual hidupnya. Macai pahit doi. Kebebasannya diberikan kepada orang lain untuk meneruskan hidupnya. Ikom mangula tudongan najolma. Bekerja tanpa mengenal waktu. Dipaingot hatani di bata. Alani amanginang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite pengalaman pahit. Nahyani alaman ni bangsoi disungguli di bata nasida asa unang maperhatuban dongan jolma. Mengapa dipaingot Tuhani takas? Karena hapariro sabindo pakoron ni sudah miskin makin miskin makin miskin, lingkaran kemiskinan yang tidak putus. Alani marhite-hite holong ni rohado diputuskan rantai kemiskinan. Pengalaman pahit nani alaman nasida ingot tamuma. Ketika terjadi perbudakan karena kemiskinan, pakorhon ni macay gajang. Gabi tubuh ma aka pengkelas-kelasan di tonga-tonga ni hajol maun. Gabi tubuh manang aka diskriminasi. Ada golongan atas, ada golongan bawah. Ada kaum burjois, ada kaum proletar. Ada wong cilik, ada wong bangsawan. Ketidakadilan sosial. Gabi lamrarat untuk memutus itu. Tuhan mengingatkan. Asa unang lembagas jurang pemisah antara manusia yang kaya dengan miskin. Anggiat unang lambagas. Huriani Tuhan Yesus Kristus di tano hanguluan nanilehon di debata tubang sona nang tuhita jolma. Tanah itu menjadi sumber kehidupan. Dakolan na puna sa tano ikom mangolu. Akana sopartano pe ikom mangolu. Tanah itu menjadi sumber kehidupan.
unang arta hamoraon hasangapon nasiat debata gabe fasilitas lau maperhatu bajolma. Jangan Tuhan mengingatkan kita hari ini. Badiado debata anggiat mahita jolma nahi naholongan na pinili na pinaluana naing badia ditongani ngolutta siganupari. Marhite-hiteaha, marhite-hite cara sikap kita terhadap sesama kita. Unak ta perhatoba dongat ta julma. Macetorang doi dipaingot debata tuhita huriana ditikion lumobi marningot hari kemerdekaan Republik Indonesia. Tugas kita sebagai orang-orang percaya memanusiakan manusia supaya benar-benar manusia yang berharga di hadapan Allah dan di hadapan sesama. Dialo debatado akka pangalaho nama perhatuban dongan na julma. Ketika kita memperbudak ta perhatuban dongat ta lomo-lomo ta guru dokta ta horus gogona alai dang talihon balos ni gogona doson mangaleai si toppa jolmai. Ketika kita memperlakukan sesama kita menjadi lebih rendah dari kita karena status sosial ekonomi kita mungkin lebih tinggi dari dia, itu sama dengan menghina pencipta kita. Dia lo debatado taingot ma hita jolma ditoppa debata tumiru rupa ni debata. Jadi mololearo hatta didongatta duson namarroni lea duhita tu debata si toppa hita. Masing-masing kita hari ini diingatkan oleh firman Tuhan. Songon natakas diturpuk tahun tungsura mengaduk rodongan mujolma ala ni hapogoson na terlobii ukapi roham ukapi tanganmu bermurah hatilah kepada sesamamu unang gabi hapogoson nai dalan lau mangaliai ibana menganggap lebih rendah dari kita. Bukalah hatimu yang terdalam bereng donganmu jolmai bereng nang dirim di bagasan jolmai. Sekali lagi tidak ada orang siapapun dia yang mau dirinya diperbudak, yang mau dirinya menjadi budak. Alani hasusaan ni hanguluanon, alani ukapi rohat tabi, bermurah hatilah, dipaingot tita. Imana perjulo nataida diturpukon, tuksura mangaduk. Kalau ada orang yang berkata, hidupku, keberadaanku menjadi bayar dari apa yang bisa kuperoleh. Bahkan ketika hutangku tak bisa kubayar, aku mau rela menjadi hambamu. Ukapi maroham. Dangadong sian hita jol maon naradi gabi hatuban ala ni hapuguson asap mangulu. Sesungguh-sungguhnya tidak ada. Dan kalau ada yang seperti itu sangat terpaksa. Mulo peikon masa songoni pai mamarhu sortiki ukapi ma tanganmu lau mangurupi. Berilah hati, berilah ruang bagi dia untuk membantu. Itu parjulo dipaingot hatani di bata. Paduahon di tahun papituhon 6 tahun bekerja berarti ada waktu adong pertikian HP molo marutang jaladang hagararan na dohot hepeng lau manggarari utangi terpaksa memberi dirinya asa salese sudi jaladung di tau papituhon di dok pelua maibana. Sangat-sangat logis do cara berpikir di hatani Tuhanon. 6 tahun mangula di ho aria do borngin. Lapatan ni iaha silopi 2 sian gogona di lehon. Lau menyelesaikan semuanya untuk tuannya. Mangula dang marnida tiki.
Alani ido di dok diari di tau pepituhan lepaskanlah dia. Nunga digarari ibana be salese sudena naso targararna. Jadi ada tiki adong do partikion jala martiki asa sude ture. Itu diingatkan kalau ada yang terpaksa berilah dia waktu. Dan setelah waktu itu selesai bebaskan semuanya. Dungi dipaingot muselau mangargahon hajol maun. Patuluhon didok dihatani di bata mengingatkan kita supaya tidak terjadi perbudakan itu. Dang jadi rumar boti peluomu. Jangan bebaskan dia dengan tangan hampa, dengan tidak membawa apa-apa. Ikon lehononmu bohalna asa unang madabu ibana musetu bagasan hapuguson. Ikon lehonon ni tuan nai. Siat dia pangalihon ni tuan nai, sian napi nasupasu ni debata. Untuk melepaskan hamba, berikanlah dia jaminan hidup. Adong do hak ni ibana. Ada kewajiban dari tuannya dan ada hak dari hamba itu. Sian ugasan ni tuan nai, naung diulahon ibana leleng ni onom tahun. Jala buas mangalehon, dang diholit, memberi dengan kelimpahan. Ala niaha, ala buas do debata mangalehon pasu-pasuna tuaka na pinilitna, tuaka na niasianna. Damang day nang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dang holan buas jaminan diberikan. Nah, ternyata bisa saja terjadi hamba yang mau menghambakan dirinya kepada tuannya, olo do hape dang mulak. Molonung ngasonang rohamia disi katanya, mungkin karena dia sudah mengasihi tuannya dan biasanya dihaholongi tuan nai pasti ala na burjusi tutudo tuan nai. Gabilomoro hana tinggal jalan naing ibana rap dohot tuan nai. Bae mata dasigirik inna disi. Turaon mu pinggol na tulabung ni pitu. Jadi menurut tafsirannya, jadi ada semacam jarum dungi ditusuk kumai tu pinggol nai, dungi dilohotton ma di labung ni pitu ni bagas nai. Pabuahon naung merdeka, naung bebas, dang diparhato babe alai gabe rap dohot nasida. Molo masa pesong ni baik tada bahwa hambamu itu sudah bebas. Menjadi jaminan kebebasan. Damang dainang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus salinari songon hudok naking di masa sekarang ini mungkin kita tidak melihat lagi perbudakan. Tetapi banyak sekarang kita di kemajuan zaman ini gudak kita jolmaon di perhatuban. Dang jolma bema perhatuban. Alai aha maperhatuban akka keinginan ni jolma. Di perhatoban ekonomi songon nahudok naking umarga hepeng sian jolma. Umarga hepek siat todong, umarga hepeng sian ali-ali. Ay do putus hubungan ala ni hepeng. Umarga budaya sian hajol maun, marutak petaho asal ma hebo pestai. Ali sedesisi hati akai nangamang muliati mati dohonot ta sedesisi alani pandemikon. Biaya adat menjadi sangat sederhana. Holan nasi kotak pe ngabui di persaulihon. Hola pitu pe ulos di sileonon. Aka ulos holong sorpima. Mulunda julu kan bagian ni prestise do holo ahai ulos herbangi. Nuaing lopi ma di perhatuban budaya. Di perhatuban politik. Dang maralang-alang jolma mabahe berita nasositong terhadap lawan-lawan politiknya. Dang maralang-alang madok hatagabus. Banyak hal maperhatubak kita nuaing. Di perhatuban ugamo. Songon nabadia idaon. Hapi rumang ni pangalahona dausian lomo ni rohani di bata. Di perhatuban pertibion, di perhatuban teknologi. Asa hobar tu namasa kekinian. Daido dang maralang-alang be saat beribadah
marselfie di gereja. Nang maralang-alang binuaing. Naposo bulung bawa boru-boru. Nama tua ama ina. Nang maralang-alang. Diperhamba teknologi. Diperhamba handphone. Nang maralang-alang. Dang maralang-alang binuaing memviralkan akka berita na masa. Dak cermat. Toy ma asebo tu sudi jolma itornina. Tidak hati-hati. Dosa memperhamba kita. Mangului hisap-hisap ni daging. Amang inang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Taingok matakas. Kita ini adalah orang-orang merdeka. Halak nauk pinaluan ni debata. Nunga dipatuduk debata di bagasan Yesus Kristus. Huaso ni dosa. Sorop ni dosa nanaing mangago hita. Alani unang ngulo bitalu hita di baik pangilan ni Portibion. Unang bedi patuduk akka materi, akka fasilitas na adong di hita nuaingon. Harusnya kita yang menundukkan mereka. Berguna saya pakai untuk mendatangkan kebaikan, saya pakai, saya pergunakan untuk mendatangkan kehidupan. Mabai donga jolmai gabe jolma na tutu. Berpikir merdeka, berpikir bebas, tidak diintimidasi oleh dunia ini. Sipata mabir hitakan ketinggalan zaman. Sotong idok ketinggalan zaman. Uning dungi aha mana masa. Aha na masa di Portibion bay mani huton. Kekinian halak, kekinian meiba. Roti kekinian masa, roti kekinian tinuhor. Etik peso rekok di ibay. Jangan mau diintimidasi oleh dunia. Jangan tertekan oleh apapun. Kecuali Kristus yang menuntun kita di bagasan ketaatan tu ibana. Hibul mangulo ibana. Berpikir merdeka, berkata merdeka, dan membebaskan di bagasan holong ni roha. Ingot tamu maamangin ang haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Si bulisi mau taot doi songon singa na mga rawang, mga lulu si buduton na siapa yang lengah menjadi santapan si jahat. Alani holan marhite-hite hapor seaon tu debata nauk palua ho kita sian sorop ni dosa dohot hamatian boy terpetuduk kita menghargai hak sesama, menghargai hak ajasi manusia. Diodolhon hata ni debata di bagasan tikion. Merdeka, merdeka, merdeka sebagai orang pilihan Tuhan. Amin. Maulia tema Tuhan disungguli hodo hami marhiti-hiti hatam di bagasan minggu sadarion. Asa unak Tuhan huparhatu bak kami dongan cami jolma marhiti-hiti mananga hape manang marhiti-hiti alania hape naing huhahulungi hami dongan nami jolma sungoko Tuhan nama kahulungi hami. Asima roham dihuriam pasu-pasu sudia kana porsia diho lau mangulahul lomo ni roham. Pasu-pasu nang bangso doho negara nami Tuhan, asa tutu-situtu mangargahon haluaon nasiako marhite-hite na menegakkan keadilan dohot kesejahteraan di tonga-tonga ni bangso namion. Asi maruham dihami Tuhan pasu-pasu mahami rab dohot hatam. Amin. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya peho tangan mi Tuhan, lehong tuau gogomi, di Portibion main mau Tuhan. Bauran milas ni roha tuna marsahi tuna dangoli gabe pangapuli pasu-pasu hami oh Tuhan sayu sehon damemi
tatangya kon mapiliata. Ali di bata ama nami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silihon-lihon na dinggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan nan lihom mi hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparasya kami pilihanon pati bulo karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni silihon-lihon mi hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana di lehon mi tundiru di mamataku osadohot gongoki rudi salut ortaku upasat itu aliaman nami na di banua gijang say rajai mamarhiti-hiti to di parbadia saluhut huria ni halak Kristen asamian dihami poda na pinodahon ni hatam. Say patugu maha porsyaon niya kana porsya diho asalam diboto mangihuton hatam jala asalam ditadabe hanguluan nasyako. Pasu-pasu hatam na jinamitahon tu saluhut akan naso tumadaho asalam rarat harajaon mu jala monang jala talu harajaon ni sibolis. Pasu-pasu mapamareta rabdoho takadongan na nagumonggo pami say lihon matuna sida hapistaran nasyako asa diboto mangaturhon naturan na denggan na tau pasangapon guarmu. Pasu-pasu masadok huriaon dohot aka ulaon na masa. Pasu-pasu sudena ama ina aka duli-duli dohot anak boru rodi aka danak aka namar sikola na mangguruhon hatam. Lehon maudan dohot lasnyari ditikina di tonga-tongani ngulunamion. Asima roham disaluhut na mabalu dohot di aka danak na sopot somarama somarina. Tatap masaluhut na pogos. Namarsahit rodi aka nanaing mate dohot namarsak binain ni soroniari. Homa ali Tuhan Jehovah ama nasida dohot pangodian na ay hodo si Pangulo hajol maon. Atok say padungo mahami sa sudena asa unang di pautoto si bolit cami. Alay pamunang mahami maralohon rohanami na jahati asa tarpabongot ho hami tuharajaon mo na di banua gidjangi. Say uloy mapangiduan nami, ali Tuhan Jehovah marhiti-hiti Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, na tarpuji rab dohot ho dohot tod di parbadia rodi saliling nililing na. Amen. Aliaman nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho dona puna harajaon dohot agungkon rodi hasa ngapon salelem di leleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim.